নমস্কাৰ মই স্বাগতম জনাইছো সকলোকে আমাৰ অসম প্ৰহৰী সিৰিজৰ অন্য এটা ভিডিঅলে অসম প্ৰহৰী হৈছে your one stop solution for GS paper 5 and Assam related current affairs অসম প্ৰহৰী সিৰিজত আমি বিগত হৈ যোৱা 1 weekৰ important current affairs আমি ডিসকাস কৰো prelims means বা ইন্টাৰভিউ পাৰ্সপেক্টিভ লৈ পেলাই এটা কথাটো হৈছে যোৱা weekৰ অসম প্ৰহৰী সিৰিজত এপিসোডত স্টুডেন্ট এজনে কমেন্ট দিছিল যে স্যাৰ ডিব্ৰুগড় সেকেন্ড ক্যাপিটালৰ টপিকটো আপুনি নললে It was intentional because a topic to my class or discuss korimuri rakhisilu since the comment has been put so I thought jama sobor logore kotha to discuss kori diu eta kotha to hoise je Ahome second capital by 2027 anibo ba eta mini Raj Bhavan banabo amar Tejpurot ba mini secretariat banabo Silcharot thik ase ekhini developmental activities government e lobo Itia kisuman state or duta capital thake as for example Himachal but the reason Himachal duta capital bonwa and the reason why Assam is planning to do go with the idea of having two capital is different thik ase hey idea to bujibo karone first we have to understand the theory of growth pole in simple language ma bujai dim I will take the help of a note itia ami generally dekha pao no je say for example etu eta rasta thik ase yate ekhon momo dukan dise ঠিক আছে ইয়াতে এখন মোমো দোকান দিছে এটা লাহে লাহে কি দেখা পাও এই মোমো দোকানখনৰ ওচৰ আৰু এখন মোমো দোকান আহিল ইয়াতে চাউমিনৰ দোকান আহিল ইয়াতে স্পাইৰেল পটেটৰ দোকান আহিল এন্ড ওভাৰ এ পিৰিয়ড অফ টাইম আমি দেখা পাও এই গুটেখিনি এৰিয়া এটা কি হৈ যায় এটা হাব বনি যায় ঠিক আছে এন্ড লাহে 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 এই এৰিয়াটো গ্ৰো হ'বলৈ ধৰে সৰু এক্সাম্পল দিছো ঠিক আছে লাহে লাহে এৰিয়াটো গ্ৰো হ'বলৈ ধৰে লাহে লাহে মানুহবোৰ ইয়াতে বেছিকৈ আহিব ধৰে কিয় কাৰণ ইয়াতে মোমো ভাল পায় ইয়াতে চাউমিন ভাল পায় বা ইয়াতে Spiral potato bhal pae. Etu hoise the growth pole. In simple word layman language. Thik ase etu hoise growth pole. This activity acted, this small momo dukan acted as a growth pole and that ultimately led to the development of this region. Now think the same thing with Assam. Ami in general ki hoy jitia ami bahiror manuhok ba ami other part of the state ok jodi kobole jao we are from Guwahati Asom buli Guwahati bhabi loy Guwahati means Asom synonymous buli dhori loy kintu kotha to hoise it's humming jeneke ami Paris buli koli okone France buli kole okol ami Paris e chini pao thik ase eta region okol specific eta jaga jodi bahut beshi develop hoi jay it harms the state only thik ase jeneke ami kisuman onnano state or jodi udahoron sabole jao Uttar Pradesh Lucknow is developed Kanpur is developed ঠিক আছে Agra is developed Gurgaon is developed এখন স্টেটত ইমানখিনি ডেভেলপড এৰিয়া বা ইমানখিনি ডেভেলপড সিটিজ আছে টেল মি ওয়ান এক্সাম্পল ফ্রম Guwahati Assam অসম বুলি কলে আমি Guwahati is developed what about the other regions ঠিক আছে যেনেকে মহাৰাষ্ট্ৰ বুলি কবলে গলে Pune is developed Mumbai is developed ঠিক আছে তাৰ পিছত up to some extent Nagpur is also developed Gujarat বুলি কলে Ahmedabad Surat So এখন স্টেটত যেতিয়া বহুত বেছি গ্ৰো কৰিব লগা হয় তেনে হলে only one region বা only one city cannot pull that thing ঠিক আছে and that's why government thought of bringing of other cities as an important hub ঠিক আছে যেনেকে গুৱাহাটীৰ পিছত আমি এক্সাম্পল পালো ডিব্ৰুগড়ত কি কৰিব সেকেন্ড ক্যাপিটাল বনাই দিব এটা ডিব্ৰুগড় যদি সেকেন্ড ক্যাপিটাল বনাই দিয়ে আলটিমেটলি কি হ'ব it will act as a growth pole and ultimately lead to the growth of this region Similarly, government is koi dile Raj Bhavan eta establish korbo Tejpurot. It will act as a growth pole. It will ultimately lead to the development of this region. Silchar, it will act as a. So he karone governmentally tactically hey jaga khini select korise equidistant from all jate ei area khini gude ultimately gude Asom khon develop korabo pare. Thik ase Guwahati this will cater to this area. Tejpur this will cater to this area. Dibrugarh, entire Upper Assam, Silchar, entire Barak Valley. I hope you can understand. So, exam on, APSC examination on, they will not ask you, tell me in which year Assam is thinking of building a second capital. This type of topics will help you in your mains. ঠিক আছে GS3 হোক বা Assam paper হোক যেতিয়া আমি backward area development বা economic development of the state কথা পাতো then if you give such kind of answers in your answer sheet the examiner will be very much impressed ঠিক আছে gone are those days যেতিয়া খুদিছিলে যে কিতিয়া প্ল্যান কৰিছে গভৰ্নমেন্টে সো সেই কাৰণে মই টপিকটো লোৱা নাছিল কাৰণ এটুত অকমান ইয়াতকৈ বহুত ইলাবৰেট কৰিব লগা বস্তু আছে যোনটো আইডিয়াৰ মই ক্লাছত কৰাও বা ভালকে ক্লাছতে হেবোৰ হাৰ্ডাৰ জেনাৰেলি কৰোৱা হয় সো দ্যাটস why I did not take up it in অসম প্ৰহৰী I hope everything is clear now
এই উইকৰ যদি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আৰু চাবলৈ যাওঁ তেনেহ'লে এটা নিউজ আহিছিল যে চেণ্টাৰ ৰিচিভ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট ৰেকমেণ্ডেশ্যন অন ST ষ্টেটাছ ঠিক আছে বহুত বছৰৰ পৰা এটা প্ৰলং ডিমাণ্ড যে ST ষ্টেটাছ অল দ্য কমিউনিটিজ যোনবোৰ ইয়াতে মেনশ্যনড আছে টাই আহোম চুতীয়া মটক মৰাণ কোচ ৰাজবংশী এণ্ড টি ট্ৰাইবছ কণ্টিনিউৱাছ ডিমাণ্ডছ ৱেৰ দেৰ যাতে কি বুলি কয় ST ষ্টেটাছটো দি দিয়া হয় এইকেইটা ট্ৰাইবক এনে কথাটো হৈছে সিম্পল নিউজ ঠিক আছে বাট আমি এজ এন এছপিৰেণ্ট আমি জানানো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ST ষ্টেটাছনো দিয়ে কেনেকৈ ঠিক আছে বা কোনে দিয়ে ঠিক আছে চ' সেইকাৰণে টপিকটো অহাৰ কাৰণে আই থট যে এইখিনি বস্তু মই ডিছকাছ কৰি দিওঁ যদি কনষ্টিটিউশ্যনৰ বেচিছ মই চাবলৈ যাওঁ আৰ্টিকল 366ত কি কৈছে যে ইট প্ৰেছক্ৰাইবছ যে স্কেজুল ট্ৰাইবছ মিনছ ছাচ ট্ৰাইবছ অৰ ট্ৰাইবেল কমিউনিটিজ as mentioned under article 342 ঠিক আছে 342 কি কয় the president may with respect to any state or union territory and where it is a state after consultation with the government public মানে in short মই এইটো কথা কৈ দিওঁ যে president has the right to what give the status to any group as a tribe in the state in the country ঠিক আছে scheduled tribe in relation to state or union territory as the case may be এটা কথাটো হৈছে there was a committee lokur committee 1965 jun committee to criteria kisuman di disil je kun hokol lukok ami ST status dibo paru criteria where the criteria to define a community as a scheduled tribe are indication of primitive traits distinctive culture geographical isolation signness of contact with the community large backwardness ina kotha tu hoise etur upor continuous debates we have been seeing 2014 or parliament or ami debates pao karon kotha tu hoise itiar dinot iman besi infrastructural development hoar pisor where jot road connectivity internet connectivity iman bhal hoar pisor do you think jot you will see geographical isolation of people very less chances ba shyness of contact with the community at large very less ঠিক আছে so এই মানে যোনটোৰ বেচিছত ST status to দিয়া হৈছিল no it has been put under scanner for a long period of time এতিয়া what is the process of adding any tribe to the ST list process to হৈছে first the process of adding the tribe to ST list starts with the recommendation from the state government first kotha tu hoise state government has to make a recommendation to the central government for including of those tribes into ST list jeneke news ami dekha palu no center receive state government recommendation tamane ei process tur first phase to start hoise yar pisot ki hobo it is sent to the tribal affairs ministry state government dile central government receive korile tribal affair ministry le jabo review koribo ta bisot send koribo code registrar general of India under the home ministry for approval ঠিক আছে approval hoi gol after approval it is sent to national commission for scheduled tribes and tar bisot jabo koleke cabinet for a final decision tar bisot jabo cabinet le once the cabinet finalizes then it introduces a bill in the parliament to amend constitution scheduled tribe order 1950 similar for SC same process ultimately rasot yane amend koribo SC r juntu act ase thik ase tar upori that bill is being passed by both house of the Lok Sabha and Rajya Sabha tar pisot president or accent power pisot under article 341 342 of the constitution that tribe is granted the ST status so a is a news to ami palu that is in the first phase thik ase first stage of the process now benefits ami okholwe jano what are the benefits of being inclusion in the ST list by constitutional safeguard ki reservation in educational article 15 ba article 60 not employment thik ase article 243 provides reservation of seats for scheduled tribe in panchayat reservation in panchayat tabisot article 330 provides reservation of seat for scheduled tribe in Lok Sabha I hope the things are very much clear now. Ita kotha hoise amar Ahomot 15 ta recognized tribes ase in Karbi Anglong and North Kasar and 40 recognized tribes in the rest of the part of the state. Ahomor status to moi koi dilu and ji hokol tribes or proposal government ita receive korise it will the process of granting the ST status has been initiated. Thik ase pabo na pabo jitia news ahibo we will again discuss the topic. Now, Rowmari-Donduwa wetland. ঠিক আছে Rowmari-Donduwa wetland আমাৰ বুঢ়াচাপৰি এৰিয়াৰ আন্ডাৰত আহে ঠিক আছে আৰু ইয়াতে এভৰি ইয়াৰ কাজিৰঙা ৱাটাৰ বাৰ্ড কাউণ্ট হয় তাতে এটা বস্তু ভেৰি নটিচেবল ইভেন্ট ৱাজ বিং সিন বস্তুটো হৈছে যে আমাৰ
ভাৰতত যিমান ৰামসাৰ সাইট আছে ঠিক আছে ৰামসাৰ সাইট কি হয় য'ত we get a substantial মানে amount of বা numbers of birds avian বা আমাৰ fish aquatic species আমি পাওঁ সেই আমাৰ কি হৈছে এই যোনটো মই ক'লো ন wetlands ৰৌমাৰী আৰু দণ্ডুৱা ইয়াতে এবাৰ যিমান bird species observe কৰা গৈছে ন it has exceeded many ramsar sites আমাৰ অসমৰ যোনটো দীপৰ বিল তাতকেও বেছি we have seen avian population here বা avian visitors here আমাৰ লোকটাকতকেও আমি বেছি ইয়াতে পাইছো ঠিক আছে তাৰপিছত there are 9 criteria এটা মেইন কথাটো হৈছে so সেইকাৰণে there are being talks যে এই wetland টো বা এই site টো should be recognized as a Ramsar site এটা currently I guess 85 86 Ramsar site আছে I just forgot the exact number criteria আছে there is a criteria that should be fulfilled to become a Ramsar site nota criteria আছে যেনেকে if it contains a representative rare or unique example of natural or near natural wetland type found within the appropriate biogeographic region number 1 criteria fulfill কৰে কাৰণ কাজিৰঙাৰ আন্ডাৰত লাউখা বুঢ়া চাপৰিৰ আন্ডাৰত আছে it supports vulnerable endangered and critical endangered species ঠিক আছে it do supports this kind of species because at a rare bird some rare birds they are used to visit this area they are I forgot the name of the bird critically endangered bear it starts with B I forgot the exact name next Asom Prohorit I will discuss it but yate my slide I will mention it when I upload the slide তাৰপিছত it supports population of plant and animal species important for maintaining the biological diversity support plant and animal species at critical stage in their life cycle supports 20,000 or more water birds obviously it's true karan see you can see Rowmarit kiman 20,000 water birds aru amar Donduwat almost 26,000 so it is satisfying this criteria also tarupori regularly support 1% of the individual in the population of one species so total mot nota criteria ase one thing you should note is yate ki important source of food for fishes fish is also included you need to remember this so Ramsarot bird species as well as fish is also being calculated so criteria fulfill hole you can regard any site as a Ramsar site please let me know in the comment section the exact number of Ramsar site I guess it's 85 or 86 ঠিক আছে I forgot next a festival ami jano Bathou San festival juntu every second Tuesday of Magh ma celebrate kora hoy amar Asomor Boro Mes ba Kosari luk hokole ঠিক আছে Bathou festival it mainly revolves around their chief deity juntu kami jano Bathou Borai buli ঠিক আছে and the name Bathou juntu tekhetokolor puja it revolves around 5 principles air fire earth water sky bor or ha dui okhrang ঠিক আছে it revolves around 5 principle chief deity is Bathou Borai omnipresent omniscient and omnipotent ঠিক আছে it is analogous to our Shiva ঠিক আছে আৰু Siju plant is being Siju plantor puja kora hoy jene kisuman ami okhon pao no we are ahot gos tulokhi gos so this Siju plant is very much religiously important for the people now CM Atmanirbhar Asom Abhijan 2.0 1.0 সংস্কৰণ প্ৰথম সংস্কৰণ launch হৈছিলে we know it was a successful one after that it has come up with the second version jod the CM has quoted like this where it is aiming to reduction of unemployment and fostering entrepreneurship in Assam it aims to provide financial assistance training and market access this scheme is focused on empowering youth to become self reliant ঠিক আছে এতিয়া কি objective কিছুমান আছে গুটে এই স্কিম টুৰ what is provide self employment to all categories of educated youth entrepreneur oriented ecosystem jete amar Asomot create koribo pare employment opportunities rural and urban areas jate create koribo pare financial assistance jate government provide koribo pare and moreover the entire scheme is focused towards the rural economy ঠিক আছে eligibility আছে কিছুমান eligibility should be fulfilled to get the benefit of the scheme key eligibility you should be a permanent resident of Assam tarupori should be above 28 years aru below 45 years from 1st April 2024
তাৰ উপৰি মিনিমাম এডুকেশ্যনেল কোৱালিফিকেশ্যন 10 পাছ হ'ব লাগিব ফৰ জেনেৰেল, আপ টু 10 ফৰ কেণ্ডিডেট বিলংিং টু ST SC। তাৰপিছত ইউ শুড পজেছ ছাম স্পেচিয়েল স্কিল এণ্ড এক্সপিৰিয়েঞ্চ টু ষ্টাৰ্ট আ বিজনেছ, ঠিক আছে। ইউ শুড হেভ আ ভেলিড scheduled commercial bank account থাকিব লাগিব। তাৰোপৰি not more than one member of a family household shall be eligible, এখন ঘৰৰ এজনতকৈ বেছি মানুহে নাপায় সুবিধাটো। তাৰোপৰি for the purpose of the scheme mainly husband wife brother and sister, family বুলি ধৰিলে ফেমিলিক এয়া হিচাপত ধৰাব, husband wife brother and sister। এটা valid employment exchange number থাকিব লাগিব। তাৰোপৰি he should not be or she should not be a beneficiary of the first version বা first edition of the Atmanirbhar Asom আঁচনি বা আত্মনিৰ্ভৰ অসম অভিযান, ঠিক আছে। নাও স্মল নিউজ এটা আহিছিল, মুভ টু বুষ্ট কফি কাল্টিভেশ্যন ইন কাৰ্বি আংলং, ঠিক আছে। কাৰ্বি আংলং মোৰ অভাৰ আমাৰ হিল ডিষ্ট্ৰিক্ট যোনবোৰ কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও, ইট প্ৰভাইডছ আ সুটেবল কণ্ডিশ্যন ফৰ দ্য গ্ৰ'থ অফ কফি প্লান্টেশ্যন, ঠিক আছে। আমি যেনেকৈ জানো আমাৰ আপাৰ আছাম চাইডে টি প্লান্টেশ্যন হয়, ঠিক তেনেধৰণে কফিৰ কাৰণে খুব উপযোগী হয় আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও ৰিজন। এতিয়া কফিৰ দুটা ভেৰাইটি থাকে, এটা হৈছে এৰাবিকা, এটা হৈছে ৰবাষ্টা, ঠিক আছে। এই দুটা কেটেগৰীৰে কফি প্ৰডাকশ্যন আমাৰ অসমত হয়, ঠিক আছে। এতিয়া কথাটো হৈছে বিফৰ ডিছকাছিং কফি এট লাৰ্জ ইন আছাম, লেটছ ডিছকাছ এবাউট দিছ ইন ইণ্ডিয়া। এতিয়া কি হৈছে, যদি অসমৰ মানে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যদি পজিশ্যন গ্ল'বেল পজিশ্যন চাব যাওঁ, ইটছ দ্য 7th লাৰ্জেষ্ট প্ৰডিউচাৰ অফ কফি আফটাৰ ব্ৰাজিল, ভিয়েটনাম এণ্ড কলম্বিয়া, ইণ্ডোনেছিয়া, ইথিঅ'পিয়া, হণ্ডুৰাছ, ঠিক আছে। ইণ্ডিয়া ইজ এ শ্বেয়াৰ অফ 3.5%। অকণমান ফেকচুৱেল ডাটা প্ৰভাইড কৰিছোঁ। ষ্টেট ৱাইজ যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, কৰ্ণাটকা ইজ দ্য লাৰ্জেষ্ট প্ৰডিউচাৰ, ফলোড বাই কেৰালা এণ্ড আপ টু ছাম এক্সটেন্ট আমাৰ নৰ্থ ইষ্টতো প্ৰডাকশ্যন হয়। কফিৰ নাম আহিছে, উই নিড টু ন' দ্য ক্ৰাইটেৰিয়া that should be fulfilled বা এনভাইৰমেণ্টেল ক্ৰাইটেৰিয়া কেনেকুৱা হ'ব লাগিব ফৰ the growth of coffee plantation। কি climate should be hot and humid with temperature between 15 to 28 degree ভিতৰত হ'ব লাগিব, rainfall 150 বা 250 ভিতৰত হ'ব লাগিব, soil well drained loomy soil হ'ব লাগিব, altitude it should be above sea level কিমান 600 to 1600 meters above হ'ব লাগিব sea level, সেইকাৰণে পাহাৰীয়া অঞ্চলত মই ক'লোঁ। shade and dry weather requires shady trees for growth and dry condition during berry ripening, কাৰণ জানো কফিৰ সৰু মানে ফল থাকে, সেই ফলবোৰ পকাৰ পিছতে we get the coffee, so সেইখিনি টাইমত what do we need, require shady trees for growth and dry conditions। I hope this is clear, this is the condition that needs to be fulfilled। now অসমৰ যদি আমি কফি যোনটো মই আগতে ক'লোঁ ন, কফিৰ দুটা ভেৰাইটি থাকে, এটা হৈছে এৰাবিকা, এটা হৈছে ৰবাষ্টা, ঠিক আছে। এৰাবিকা ইজ মেজৰলি কাল্টিভেটেড ইন হাফলং ডিমা হাছাও এণ্ড ৰবাষ্টা ইজ মষ্টলি কাল্টিভেটেড ইন আছাম। আমাৰ ইণ্ডিয়াত মেজৰলি ৰবাষ্টা ভেৰাইটি অফ দ্য কফি উই গেট, যেনেকৈ কৰ্ণাটকাত মই যোনটো ক'লোঁ। এৰাবিকা ইজ ভেৰি লেছ, ঠিক আছে, এণ্ড দেট ইজ অলছ' প্ৰডিউচ ইন আছাম, কিন্তু মেজৰলি হাফলং ৰিজনত। যদি ক'বলৈ যাওঁ অসমৰ ফাৰ্ষ্ট কফি এষ্টেট, ইট ৱাজ দেৰ এষ্টাব্লিছ ইন দ্য ইয়াৰ 1953 ক'ত, কাছাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত, ঠিক আছে। আই হোপ দিছ ইজ ক্লিয়াৰ নাও। এতিয়া there was a question on UPSC যে যোনবোৰ আমাৰ ভেৰিয়াছ বৰ্ডছ আছে ন, কফি, ৰাবাৰ, টি, টবেকো, এই গোটেইকেইটা বৰ্ডৰে হেডকোৱাৰ্টাৰ ক'ত ক'ত আছে বা কোনটো এক্টৰ আণ্ডাৰত এষ্টাব্লিছ হৈছিল, there was a question on UPSC, so I thought of including this in the slide। কফি বৰ্ড এষ্টাব্লিছ কৰা হৈছে কফি এক্ট 1942 আণ্ডাৰত, মিনিষ্ট্ৰী অফ কমাৰ্চৰ আণ্ডাৰত, হেডকোৱাৰ্টাৰ ক'ত আছে, বেংগালুৰু, promote coffee production industry development in India। Rubber board was established under the act of Rubber Act 1947, Ministry of Commerce, গোটেইকেইটা Ministry of Commerce হয়, ইয়াৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ আছে কোট্টিয়াম, কেৰালা। টি বৰ্ড টি এক্টৰ আণ্ডাৰত Ministry of Commerce and Industry, হেডকোৱাৰ্টাৰ ক'ত, কলকাতা। Tobacco Actor under Ministry of Commerce, ক'ত আছে, গুণ্টুৰ, Andhra Pradesh, to oversee tobacco production and export। I hope this slide is very much clear now। UPSC naha question, that's why topics বোৰ important হৈ যায়। যোনবোৰ topics I have taken very much important for your examination, ঠিক আছে। যেনেকৈ কফিৰ I have taken, so there was a question on coffee only, যে though coffee and tea are both cultivated in hill slope, there is some difference। So kindly let me know in the comment section what will be the correct answer for this। And exactly the same slide যোনটো মই তাতে provide কৰিছোঁ, there was a question on UPSC on this। So
So attempt this one and let me know in the comment section. Every Asom Prohorit, as I have already mentioned, every Asom Prohorit our mainsor karone content thake. So itia mainsot jodi kidaba question ahe no amar generally ami Guwahati face koru urban flooding, thik ase ba major keta mane amar disasters ase amar Asomot hua. So urban flooding is one of them. So tare karone what government has come up with, government ki korise draft Assam urban water bodies preservation and conservation rules, ঠিক আছে এই রুলটো আনিছে 2025, ঠিক আছে it aims to regulate and conserve public water bodies across state, ঠিক আছে এটা আমি জেনেকে দেখা পাও ন যোনবোৰ জলাশয় সমূহ আছে, ঠিক আছে যোনবোৰ বিল সমূহ আছে তাতে এনক্ৰোচমেন্ট এন্ড কি হয় জাবৰৰ ডোম পেলাই পেলাই কি হয় শ্ৰিংকেজ হৈ যায়, বাট আলটিমেটলি দ্যাট বিলস বা দ্যাট ওয়াটার রিজার্ভার ইট অ্যাক্ট এজ আ স্পঞ্জ বা এক্সট্রা যোনবোৰ আমাৰ সিটিৰ পৰা পানীবোৰ গৈ পেলাই তাতে জমা হয়, মোর ওভার ইট ওয়াট regenerates the water aquifers underneath, ঠিক আছে মানে যোনটো আমাৰ গ্ৰাউণ্ড ওয়াটাৰ লেভেল যোনটো ডিপ্লিট হৈ গৈছে it act as a reservoir যোনটো ultimately replenishes the aquifers. So আমাৰ কিছুমান activities হে what is it is doing, it is what reducing the size of those water bodies. So government has come up with this rule jot activities such as debris dumping, construction are strictly prohibited, penalties thakibo, and if you ki boli koy destroy the water body then you have to restore the water body to its original condition, thik ase this lately move underscores the Assam government's commitment to preserving vital water source, enhancing local drainage system and mitigating issues like urban flooding. Jodi kitaba questions ahe question or mane paper on GS3 ba GS5 on you can definitely mention the name of this rule. Next last week or question asile WHO air quality question or I forgot to put this one PM 2.5 15 micrograms per meter cube, thik ase so mu. So kothatu hoise I forgot to put these things, but many of you have answered the question in the comment section. Thank you so much for understanding what I was trying to convey, thik ase but the question is so let me discuss actually ki asile je 24-hour mean of particulate matter 2.5 should not exceed 15 and annual mean particulate matter 2.5 etu WHO recommendation e hoy, so it is very much true, thik ase news on asil hikane UPSC question ahisile, thik ase this is the prescribed limit for particulate matter kiman 2.5. Now in a year the highest level of ozone pollution occurred during the periods of inclement weather. Ita inclement weather hoise jetia ami he borokhon dauria botor, ঠিক আছে statement is wrong kyo in a year the highest level of ozone pollution, ozone jodi pollution hoy no ozone pollution hobo karone ground level of ozone pollution hobor karone the minimum requirement the ba most important requirement is the sunlight lagibo, ঠিক আছে it breaks the ozone molecule and tare karone ki hoy jo ground level of ozone pollution hoy, ঠিক আছে itia inclement weather mane dauria borokhon botor there is no sun but there is very less sun, so it is not true the highest level of ozone pollution titia hobo pare. So statement 2 is incorrect. Particulate matter 10 can penetrate the lung barrier and enter bloodstream. No, it's talking about particulate matter 2.5. Particulate matter 2.5 bahut small, it can enter the lungs, thik ase so 2 and 3 are wrong. Excessive ozone in the air can trigger asthma, thik ase asthma, so it is correct. So 1 and 4 are correct, so answer B is correct. I hope the video was fruitful for you. Jikhini topics more lua nohoy, if you think it is important, most important topics more moi loe lo jodi if you think I have missed out on any topic you can let me know in the comment section. I always try to keep the Asom Prohori video unique from others, ঠিক আছে সেই কাৰণে I always pick up topics which are not taken by anyone, ঠিক আছে and those I consider to be important. আজি topics যি হমো মই লৈছো you also might feel যে it was not known to me, ঠিক আছে so সেই কাৰণে topics মই হেবুৰ আৰু UPSC আহিছে এনেকুৱা নহয় যে UPSC আহা নাই, gone are those days একদম simple বস্তুবোৰ খুদিব মানে height কিমান length কিমান কোনটো date, gone are those days, ঠিক আছে ইতিয়া statement based very মানে conceptual বস্তুবোৰ থাকিব, so সেই কাৰণে অসম প্ৰহৰী মই তেনেকুৱাকে ৰাখো যাতে very much conceptual আৰু বস্তুখিনি যাতে help you in your upcoming prelims, mains or interview. I hope you like the video and kindly like, comment, share and subscribe and always attempt the questions that I give in the comment section. Thank you so much for watching the video. See you next week.